Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ altısı, cuma künü. Avropa parlamenti Qırım ayırımları sebebinden Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı arttırmağa teklif ete. Deputatlar Avropa Birligini işğal etilgen yarımadada qırımtatarlarnıñ taqibine alâqası olğan şahıslarğa nisbeten şahsiy ve iqtisadiy sıñırlavlarnı arttırmağa çağıra. Bunıñ aqqında maddeler Ahtem Çiygoz, Elmi Umerov ve jurnalist Nikolay Semenanıñ işleri boyunca qayd etilgen beş beyanname leyhasına kirsetilgen, dep bildire Ukrinform. Kreml ayırımlarnı toqtatmasa, cezalar paketi amelge keçirilir. Vesiqada qanunsız tarzda maküm etilgenlerni de azat etmege çağıralar. Avropa parlamenti qayd etilgeni kibi, Rusiyege qarşı Avropa Birliginiñ sanktsiyaları Qırımda Ukraina mustaqilligi tiklenilmeycegine qadar saqlanılacaq. Kreml mabüslerini azat etmek siyasiy mabüs, qırımtatar halqınıñ yetekçilerinden biri İlmi Umerovğa qol tutuv mitingi Kanadanıñ Toronto şeerinde keçti. Destegini köstermek içün aktsiyağa onlarca insan keldi. Olarnıñ arasında Ukraina baş konsulı ve qanun çıqarıcı toplaşuvnıñ deputatı. Ellerinde Ukraina, Kanada ve qırımtatar bayraqlarını tuta ediler. Hatırlatam, İlmi Umerovnı Aqmescit mahkemesi eki yıllıq yerleşüv koloniyasına maküm etti. Onı Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruvlarında qabaatlaylar. OBSYE Donetsk vilâyetinde patlavlar sayısınıñ artqanını qayd etti. Bunıñ aqqında eyyetniñ esabatında aytıla, aynı sırada ateş toqtatuv rejiminiñ biraz siyrekçe bozulğanını da qayd eteler. Amma, dey nezaretçiler, regionda vaziyet er daqqa kerginleşe bile. Sabıq kelir ve bergi naziri Aleksandr Klimenkonıñ apis etilgen mülki barlıqnı qaytaruv boyunca Milliy agentlikke berildi. Bunı baş arbiy prokuror Anatoliy Matias bildirdi. Qayd etkeni kibi, 154 taşınmaz mal obyektleri, 22 Elit maşna ve 34 million dollar turğan biñ demiryol yarım vagonı aqqında söz kete. Bunıñ ile prokuratura, Klimenkoğa ait olğan banklardan birinde 5 million dollarnı tevqif etti. Hatırlatam, Yanukoviç vaqtında kelir ve bergi naziri olğan Klimenkonı devlet boyunca tışında şirketlerden aqça aluvı boyunca shemalarnı meydanğa ketirilgende qabaatlaylar. Taqiqatnıñ fikrine köre, bunıñ neticesinde devletke üç milliard dollardan ziyade ziyan ketirildi. Za period rasledovaniya. Bundan da ğayrı, Lihşteyn Qırallığı ükümetiniñ halqara uquqiy avalesi boyunca şeklengen Klimenkonıñ ve yaqınlarınıñ qararınen 20 million dollar miqdarında esapları buzlatılğan. Rusiyeniñ Vladimir vilâyetinde tren ve avtobusnıñ çatışması neticesinde 16 insan elâk oldı. Qaza saba erte yüz berdi. Avtobus demiryol keçitinde toqtatıldı ve ögge ketip olamadı. Yolcularnıñ bir qısmı çıqıp, naqliyat vastasını tüvermege tırıştı, faqat yerinden çekilmedi. Keçitke yaqlaşqan tren aydavcısı acele toqtatuvnı qullandı, amma qaza ögüni alıp olamadı. Rusiye matbuat vastalarınıñ malümatına köre, vefat etkenlerniñ çoqusı Özbekistan vatandaşlarıdır, keçitte avtobusta qalğan yolculardır. Nobel mukâfatını özek silâsı ile küreş boyunca halqara kampaniya elde etti. Nobel komitetinde añlatqanları kibi, mukâfatnı bu mevzuğa diqqatnıñ çekilmesi içün berdiler. Bundan da ğayrı, aynı şu kampaniyanıñ faalligi neticesinde devletlerniñ çoqusı bu silânıñ yasaq etilmesi aqqında añlaşmanı imzaladı. Onı iyül başında Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Nyü-Yorktaki ştab dairesinde tasdıqladılar. İmzalarını 53 devletniñ temsilcisi qoydı. Olarnıñ arasında ne Ukraina, ne özek silâsı olğan memleketler bar edi. Las-Vegasta elâk olğanlarnıñ hatırasına Kaliforniyanıñ Manhattan-Hill şeerçiginde kütleviy matem tedbiri keçti. Biñden ziyade insan soqaqlarnıñ birinde toplandı ve çıraqlarnı yaqtı. Böyleliknen Las-Vegas atışınıñ qurbanlarını añdılar. Facia vaqtında Manhattan-Hillniñ eki sakini elâk oldı ve yerli politsiyanıñ bir hadimi yaralandı. Erkekniñ özüne qurşun urulğanından soñ bile o diger yaralanğan insanlarnı telükesiz yerlerge alıp ketmege yardım ete edi. Bu kibi aktsiyalarnı vatandaşları elâk olğan Amerikanıñ diger şeerlerinde de keçirecek olalar. Ukrain filmlerini körmek ve kinematografistlernen subetleşmek. Rigada ilk sefer oktâbrniñ on üçü, on beşi arasında ukrain kinosınıñ künleri keçecek. Festival çerçivesinde soñki yılları çıqarılğan altı film taqdim etilecek, dep bildire Ukraina devlet kinosı. Programmağa Sergey Bukovskiyniñ baş rol, Taras Tkaçenkonıñ Gögercin yuvası ve Yanis Streyçiniñ Kabe yolunda körüşüv ve digerleri kire. Leyha Ukraina ve Latviya tarafından azırlanılğan. Festival kirişi serbesttir. Deñiz dalğaları özen suvunda Qıtayda unikal tabiat adiseni közettiler. Fuçundzân özeni üstünde özen aqımı peyda oldı. Saatte 40 kilometr sürətinen töpege areket ete ve bazıda yüksekligi 9 metrni teşkil ete. Böyle adise mında er yıl üç kün devam ete. Ay ve küneşniñ zeminge nisbeten yerine bağlı. Aynıñ çekimi ne qadar küçlü olsa, dalğalar da o qadar yüksektir. Ukrainağa qış ayazları kele afta devamında bazı vilâyetlerde gece ava araretiniñ sıfırdan aşağı beş derecege qadar tüşmesi mümkün olur edi. Dniproda ve Zaporojye vilâyetinde eñ alçaq köstergiçleriniñ olması beklenile. Cenüpte sıfırdan aşağı üç dereceniñ olacağı tahmin etile. Sinoptiklerniñ degeni kibi, memleketniñ çoqusı vilâyetlerinde ava suvuq olacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!